Bethunani, aniyazi ndiswele imilomo eliwaka endinoyinibulela ngayo. Abantu abaquqa apha abathi bandibone ku-BCM TV batyiwa sisazela, bathi besikade sigqitha nje sithande ukuba sikubone kuFacebook, sakubona nakumakhasi ezonxibe, basaqomba ha-a le into siyibonayo le ntombi iyayithanda le nto. Ndiyabulela ke benani kakhulu, nenze njalo nakwabanye, ngakumbi kule ndlu mnyama, niyisapote ningayiyeki.